Asi ni roha ma di hamu dohot dame, na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hupasahat ma di hita hata ni Debata, gabe turpuk jamita di partangianganta borngin on, sian Kolosse 3, ayat 15 sahat ro di ayat 17. Songon on ma didok. Kolosse 3 ayat 15 ro di 17. Jala dame ni Kristus i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Ai tusi do hamu dijou di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. Gugun ma hata ni Kristus maringan di tongatongamuna. Mardongan sandok hapistaran ma hamu marsiajaran jala masipaingotan, marhitehite angka ende psalmen, ende-ende pujipujian dohot ende partondion. Endehon hamu ma Debata di bagasan rohamuna marroha hamauliateon. Jala nasa siulaon manang di hata manang di pambahenan saluhutna ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, huhut mandok mauliate tu Debata marhitehite Ibana. I ma sahatna. Jadi hamu angka dongan, manang tu dia pe hita laho, anggo parasingan dohot perbedaan pasti do selalu adong. Apalagi ma hita tinggal di daerah majemuk. Berbeda secara suku, berbeda secara agama, berbeda secara latar belakang pendidikan. Gak usah dalam dunia sosial na songon i. Di jabu pe nga marasing be. Suami, istri, dakdanak. Dua dakdanak di jabu, selerana pe olo do dua. Na sada lomo rohana panggang songon nangkiningan i, na sada nai ingkon ikan teri do allangonna. Nga parasingan i. Amanta ro sian Samosir, inanta ro sian Kumbang. Sama-sama Batak. Tapi itu juga sudah berbeda. Apalagi muse berbeda secara latar belakang pendidikan. Perbedaan na songon i boi do i gabe hamoraon. Alai perbedaan i boi do i gabe sumber konflik. Gabe mago malas ni roha. Alani boha do hita mamereng i? I do na naeng ajaran ni kitab Kolosse. Kitab Kolosse itu adalah di mana jemaatnya datang dari berbagai latar belakang. Jadi sahira kota taon do kota Kolosse on, masyarakatnya datang dari berbagai latar belakang kehidupan. Alai ternyata di tonga-tonga ni huria i perbedaan i gabe mangkorhon angka parbolat-bolatan dohot angka konflik. Na naeng dohononku memang anggo konflik, perbeda-bedaan itu bisa saja terjadi di dalam segala keadaan. Alai boha do hita meminimalisir i? Molo tung pe berbeda secara selera, berbeda secara pola pikir, berbeda secara latar belakang, ingkon marasing do halak na porsea mangadopi. Unang ma jo dao-dao tapingkiri. Angka inanta on ma jo husungkun. Boha ma ibaen ho mangadopi amanta molo berbeda hamu? Sip. I ma kan? Ai on ma na humansit. Molo pala sip. Ai na hansitan na ipasip. I do, ndang i do? Apalagi tolap muse mapasiphon tolu ari. Ndang na binoto be on, sai baenon ni on buti. Bisa 3 hari diam, ka baen ho ma jo. Alai daripada adong konflik na rohana, tumagon pinahom. Boha? Adong dope na asing carana? Anggo au daong amang, tor hutangiangkon do tu Tuhan i. Aha ma tangiangmu? Sai unang ma tubu ama-ama na songon on. Lapatanna boi godang cara mangadopi. Alai hudok ma, di mana pun orang percaya hadir, sukacita, damai sejahtera, las ni roha i do sitawarhononton. Ndang boi tardesain hita ngolu na di portibi on dohot na di lambungta i, asa boi non i mambaen las ni roha di hita. Asa boi non i mangkorhon angka sukacita di hita. Alai au do. Saya boleh tinggal dalam lingkungan yang bagaimanapun, tapi sukacita saya tidak akan pernah bisa hilang oleh karena siapa pun. Antong tergantung di kualitas ni ngolungku do. Ndang adong di kualitas ni ngolu i manang ise. Di au do. Tu ise pe au dipasangkan, tu ise pe au mardongan sahuta, tu ise pe au marhuria, jala tu ise pe au dipaloas Debata membangun hubungan sosial. Jati diri saya harus menjadi jati diri yang terbaik. Abe? Tong mulak tu hita be. Tong boha ma? Boi do ho mamboan las ni roha di tonga-tonga ni perbedaan i? Atik pe so toho tu bagasan roham. Ingkon boi. Ndang adong tawaran na asing. Di dia pe ho hadir, ingot ma, kehadiranmu harus kehadiran yang membawa semangat dan motivasi. Unang gabe mambaen surut. Ai ma, dungkon tu boru Siagian on iba mangauli, amang, tahe, tinaon-taon ma so tu ina Simanjuntak on do nuaeng. Ai kan i do. Alai Tuhan i ma nga sintua be, ndang i nga lembur ju hian be to. I do. Ndang i do. Contoh do na hudok. Lapatanna. Laos boha pe ibaen amangta Simanjuntak manuntut inangna naung sintua. Molo pala idok, laos so tanda do na sintua ho molo inna, parbadaan do. Alai ingkon amang on do patuduhon kualitasna. Ibaen nangkin laho martangiang i. Ho do martangiang, imam. Intor inna tong buti. Jala memang i do, ndang boi morot. I hadirion. Unang songon na i huta nami an. Huroha i je, bagaimana amanta i, ndang iba bona bebana martangiang. Holan laho, pas laho martangiang sian parjabu inna, martabuni inanta i dapur. Hudokan amanta i partangiangan i songon i buti. Boi sajo do masa. Alai manang na boha, yakin ho da. Aha pe na masa Tuhan i bagasan ngolungkon, ingkon hupatuduhon do kualitashu songon naung tinobusmu. Jadi molo ari Minggu, marminggu Kantate hita, ende ni halak na porsea i ma, nionjar di panandaonna na tangkas tu Debata, jala nionjar di hadirionna, apapun yang terjadi dalam hidup ini, tidak akan dia biarkan menyusahkan dirinya. Antong dia ma resep, ma intor i do siluluan, ndang i do? Jadi molo tabereng turpuk on, bereng hamuna ma jo ayat 12 na i. Sabotulna nga dimulai on sian i. On pe hamu angka na pinillit ni Debata. Bereng hamu ma. Jadi ndang adong dope na asing i hata i. Alai na parjolo dipaingot soal statusta. Angka na pinillit ni Debata do ho. Antong molo songon i patudu ma hadirionmu songon na pinillit ni Debata. Ingat, Tuhan tidak pernah salah pilih. Dan pilihan Tuhan itu adalah pilihan alani boha? Karena anugerah dan kasih setia-Nya. Molo portibi on mamillit selalu ada syarat. Abe? Agaru partangiangan on pe, daong bah. Molo naeng partangiangan di jabu nami, jolo pas ma ulang tahun inanta. Mamillit do i kan? Syaratna pasti ada, holan partangiangan dope. Ndang na asing dope nihataan. I ma. Selalu ada kriteria itu. Alai molo tabaen ma jo nuaeng i. Ba ma jo inang, inang boru aha santabi? Oh, itongku boru Butarbutar. Antara aha ma hebatmu huroha ba na olo Tuhan i mamillit ho? Aha ma haburjuonmu? Senyum na bagak on do? Bah, godang i engkel na bagak i sadu. Na naeng dohononku ndang adong na tapangasahon manang aha. Alai marhite asi ni rohana i, sekalipun kita lemah dan berdosa, Tuhan mau memilih. Alani i do standar, i do mutu jaga. Na pinillit ni Debata do ho, ndang na pinillit ni portibi on. Tuhan itu memilih kamu secara khusus. Sadihari dipillit. Molo tu si Jeremia, andorang di bortian dope. Lihat, pemilihan Tuhan itu berlangsung dari dulu, dan itu berlangsung selama-lamanya. Antong molo songon i, songon na pinillit ni Debata, patudu ma kualitas ni ngolum. Intor didokkon ma ayat 12 i parjolo. Angka na badia jala na hinaholongan. Molo na pinillit ni Debata, ndang habadiaon dohot hahurangan ni jolma ibereng. Alai na binerengna ingkon patuduhonna habadiaon dohot holong ni roha na di ibana do. Abe? Bah. Piga hali ma ho jut roham mamereng amanta? Ingot ma jo pas jut ni rohami. Saonari hudok ma, na pinillit ni Debata do ho, na badia na hinaholongan ni Debata. I do kualitasmu. Boi do moru jut ni rohami alani habadiaonmu? Laho manjaga i? Boi do moru jut ni rohami alani holong ni roha? Ingkon moru. Ndang diparmuruhon be, ndang disakit hati, ndang di ngolu na dicemari angka kemarahan dohot angka na asing. Alai di dia ma? Tuhan, dalam kekudusan-Mu, dalam panggilan kekudusan-Mu, ini yang harus saya pertaruhkan dalam segala hal. I do umbahen na dihatai ma songon molo holong do roham, marhalambohon do ho. Ai ndang adong jolma, idokkon di bagasan halambohon, haholong ni roha, Alai kasar kata-katana. Anggo tong amanta ma da. Ate. Santabi, jaga hata-hatam. Unang baen trauma inanta di jabu ala ni hata-hatam. Siapa pun jangan pernah buat trauma karena kata-katamu yang kasar. Tapi saya harus penuh dengan kelemahlembutan. Alai hudok ma, kelemahlembutan bukan berarti tidak pernah marah. Muruk ma ho di tingkina. Tahan kemarahanmu pada waktunya juga. Ia boha do pengalamanmu amang Bajuntak tu boru bagian on? Boha do? Di bagasan roham ma do ate. Unang iboto halak, rahasianta ma on, ndang i do? Alai adong do ina, boi muruk sadari. Boi cerewet sadari. Ndang huboto memang tondina sian dia i. Jala torus sehat ibana do tu. Ega ni do, hape sabotulna parmuruhon boi do mambaen sahit. Anggo ibana lam sehat. Jadi boasa ndang lam sehat ho? Ai muruk i do mambaen terlatih otot sudena. Hape sabotulna bereng hamu nama energi na gumodang kaluar tusi. Ai gumodang do energi kaluar tu na muruk daripada tu na mengkel. Antong molo songon i, sonari ganti. Berhenti cerewet, berhenti marah-marah, tapi senyumlah. Ai amanta on pe mura do muba roha ni on molo senyum boi baen. Coba jo, baen jo SMS-mu tu ibana. Holan WA-mi pe. I luar i ma ho, nggak usah pulang lagi, ninna. Ndang mulak be ia. Ai ho do mandok i, torinna do i buti. Alai coba kata-kata i. Kami tunggu papa ya. Mama nggak tidur. Jam berapa pun papa pulang. Nanggo so jantungon. Toho do, amang? I do, amang? Beh, ndang boi do inanta, ninna, pong molo so mulak au. I torinna do i. I tor ro do i mulak. Alai molo iancam ho, udah, nggak usah. Kami lebih tenang kalau nggak ada bapak di rumah. Ninna muse ma tong. Ai rohana ma isi, nikmati ma isi, torinna on do i buti. Jadi manang hudok, berbeda do kualitas ni halak na pinillit ni Debata. Dia akan bisa menunjukkan kualitasnya, siapa dia yang sebenarnya. Sahat ma tu turpuk on, ndang pola hupatorang be na ginjang i sude. I tor didok ma isi, jala dame ni Kristus i ma maringanan di bagasan rohamuna. On do nangkiningan disungkun amanta Nainggolan tu ahu. Ai boha do amang dame sejahtera on, ninna. Ingot hamu ma da? Dame na nihatahonna ison, ndang soal na masa. Ndang soal apa yang kau hadapi. Tapi damai sejahtera na nidokkonna i ma, i ma damai sejahtera na sian Tuhan i. Molo toho do ho na pinillit ni Debata, rajumi. Pilihan Allah itu tidak salah pilih, sehingga damai sejahtera itu adalah damai sejahtera yang tinggal dalam hatimu. Sungkun-sungkunku, mago persoalan? Tidak. Masalah tetap ada, pergumulan tetap ada, bahkan sitaonon i olo lam gok, alai damai sejahtera na di Tuhan i ingkon tetap do maringan. Ibaen na didok i Johannes, damai sejahtera yang daripada-Ku kutinggalkan untukmu. Na hulehon i ndang boi lehonon ni portibi on i. Lihat, yang ditinggalkan itu adalah damai sejahtera dari Dia, Tuhan kita itu. Alani i baen maringan dison. Molo dame na sian Debata do maringan dison, sekalipun masalah banyak, bukan masalah itu yang menentukanmu. Oleh karena itu, orang yang tinggal di dalam damai sejahtera Tuhan, fokusnya sudah berbeda. Fokusna ndang di na hansit i be. Fokusna ndang di penderitaan i be. Alai di dia do? Damai sejahtera on. Mulak nangkin tu angka persoalan rumah tangga da. Fokusmu ndang di hansit ni roham i be. Fokusmu ndang di na maol i be. Sekarang geser. Alai damai sejahtera yang ada di sini. Apa pun yang menekan, apa pun kata-kata orang, damai sejahtera yang dari sini yang menawarkan kebaikan ini. Nga be? Atik pe juk roham, lompa ma sipata, lompa ma indahanna torus. Atik pe juk roham, baen kopina torus. Atik pe juk roham, sambut dengan uluran tangan. Nga be? Jadi naeng didok tu inang Sipahutar, unang be pasitbi Sipahutar on be, boha ma i on be. Contoh na hudok. Ndang adong be na asing be, selain tawaran i. I do umbahen na sabotulna, halak na mangolu di bagasan damai sejahtera Tuhan, di dia pe ditempatkan kualitasna teruji. Amang, angka parbada do donganku sahuta. Dohot do parbada? Daong. Alai anggo au hupatuduhon do kualitashu, kualitas unggul. Saya berbeda dari mereka. Bereng hamu nama, hansit do rohanta. Apalagi di Bekasi on, adopanta angka na maol laho pajongjongkon gareja? Hansit. Alai boha? Musuanta ma sude i? Daong. Alai ingkon lam tangiangkononta do nasida. Ai sipardame do hita. Siboan las ni roha do hita. Dame na sian Tuhan i do. Ai boha ma baenon amang pandita, ai parungkilon do sitaonon pe godang do. Boha do baenon mardame i bagasan ngolu on, i tonga-tonga ni sitaonon i? Kan borat do. Ro ma hata ni Debata, marilah kepadaku yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Ai ma. Antong ndang boi parungkilon mambuat dame sejahtera i. Ro ho tu Debata. Ai Ibana do menjamin. Datang kepadaku, hai kamu yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Antong boha do baenon mangalului damai sejahtera i? Dapothon Tuhan i. Nikmati hidup bersama dengan Tuhan. Sebab hidup bersama dengan Tuhan itulah kelegaan akan diberikan kepadamu. Unang be, portibi on be ndang i do. I do umbahen na unang hea lului damai sejahtera di arta. Ama jo i, deposito minu aek sadia nai ma. Godang, boha. Nga las roham i mani? Dungkon moru. Moru las ni roham. Molo hepengmi do mambaen las ni roham, satongkin do i kawan. Jabatan? Ah, semua pasti berakhir. Garu hasintuan on pe berakhir nama, ongki do, nangkin na pensiun nama. Au roha. Ah, so na adong na hot. Adong be jaminan manang aha. Sude do marujung. Alani unang baen patokanmu i. Daong amang, dame ma hulala. Molo tu holan olo pe amanta on marminggu, nga dame be hulala inna, hape ndang marminggu amanta i torus. Boha ma, mago dame ni roham? Rohana i si. Hamu mulak nga i do sipaimaonmu. Asal ma unang iboan mate tangkang nga i. Holan i do. Sabar ma. Alai tawaranmu ingkon tawar na denggan torus. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga. Filipi 4. Tapi nyatakanlah segala keinginanmu di dalam doa dan ucapan syukur. Antong molo songon i asa mangolu dame i bagasan rohangku, aha pe taho na huinginhon, katakan kepada Tuhan. Melalui aha? Tangiang. Jadi martangiang ma ho amang Nababan, asa monang si Nikolas on. I do. Molo ndang saut na i bagasan roha i, mago las ni roha. Hata ni Debata, naeng godang do naeng dohonon ni Debata dope na asing. Antong i do. Jadi boha do baenonmu mangolu i bagasan damai sejahtera, martangiang pe ho so hea. Ai so adong dame i jabu nami on inna, bese dia do ho pe parbada do ho. Makana i do, so adong dame inna ho pe so hea martangiang. Tidak mungkin dapat itu. Alani orientasi diringku do sipatureonku asa mangolu. Ibaen na ro Paulus tu halak Kolose on, na pinillit ni Debata do ho. Mangolu i bagasan dame i ma ho. Iboto hamu na do muse di tingki adopi Jesus sitaononna i? Ya Bapa, kalau boleh, ambillah cawan ini daripadaku. Tapi bukan kehendakku. I ma. Molo boi Tuhan buat ma parungkilon on sude. Buatonna do? Ndang mungkin. Tapi biarlah kehendakmu yang jadi. Antong molo songon i, terima apa adanya. Apa yang terjadi dengan kehidupanmu sekarang, itulah rancangan dan ketetapan Tuhan. Ingkon disi do ho mangolu, ndang adong na asing. Molo i do nuaeng, bah, pe huroha. Hudok ma da, holan boru Nainggolan on nama. Manang na boha pe ibana, i nama. Antong molo holan i nama, au ma hupature. Bah, boi gantionmu? Hona RPP, on non i do persoalanna. Molo adong i pikiri ho i. Alani naeng dohononku parhajok ma nai ho i. Dirim ma ajari. Adong ba dungkon tu amanta on ma mangoli, ndang adong. Holan na tamba do sahithu. Ise na sala, amanta manang na ho? Ho sala. Boasa oloanmu tamba sahitmu? Boasa oloanmu moru damai sejahtera? Barang binoto etak na songon i pangalahon i. Baru hane si. Iboan imana pangalahona i. Anggo au dohot gellengkon ingkon malua do tordimu. Alani mardame ma. Udah, nggak usah tegur-tegur bapak itu nih. Mardosa ho mandok i, bapakna do i. Ai kan olo do mau mauliate songon i. Lupa iba na i do bapakna. Lo, sipareso na ibana be ma. Ate, nantulangku boru, boru aha do te nantulang on? Boru Gaja. I ma. Boha ma baenonmu huroha? On nama sibarani on di ho. Iba na hubereng nangkin i buat ho indahanna, amang, tahe holong ni rohana i na rohangku. I do. Kan i do ne. Hah? Daong. Ai justru na paboa holong ni rohana i do au. I do. Ibereng ibana i do hasisingkop ma. Ai hasisingkopmu nuaeng tulangku sibarani i, inantulangkonna ma. Ai kan i do nuaeng. Jadi alani sihamauliatehonna ibana be ma ba. Unang tangan ni amanta itiop ho alai bohi ni amanta ni halak ibaen ho. Ai kan i do. I do na i ho. Manikmati ma. Ate dang i angka amang, boha do rohamu? Jadi unang pola ba, mulak ma tu jabu, holan i na ba di jabu daong nasi. I do, kembali ke ref. Kan i do. I do sukacita i. Jadi ndang boi mambuat i manang aha i bagasan ngolunta on. Baru ro ma muse Matius, janganlah kamu khawatir dan berkata, apakah yang akan kami makan? Apakah yang akan kami minum? Apakah yang kami pakai? Semua itu dicari bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah. Tetapi Bapamu yang di sorga tahu bahwa kamu memerlukan semuanya itu. Oke? Iboto Debata do na haporluonmi. I ma. Jala i do ma na tangiangta. Jadilah padaku seturut dengan kehendakmu. Jadi na hujalo nuaeng on, on do na pas di ahu. On do alus ni Debata na pas tu ahu. Alani mulak ma ho, bereng ma na i ho i. On do hape. Hape? Unang bereng na asing. Nikmati apa yang menjadi bagianmu. Nikmati apa yang menjadi berkat Tuhan itu bagimu. Itulah kecukupan berkat Tuhan. Hombar tu tangiangta i. Cukupkanlah makanan kami pada hari ini. I ma. Singkop ma. Jadi molo nga barani ho mandok songon i, berikanlah makanan kami yang secukupnya. Hujalo ma. Boha, mago be las ni rohangku be. Ndang tung mago be. Ai na pas na di ahu i do. Na di ahu. Nangkiningan rap mangan do hita. Molo iallang ho lobi saporsim, santabi, siubeonmu pasti borat. Alai iallang ho pas di ho, tabo ma. I do umbahen na sai hudok di jamitangku, unang piring ni jolma berengi. Piringmu bereng, nikmati na i ho. I do ukuranmu. Na sering do jolma mamaksa. Alai ibereng godang, ujungna ibaen sude buti. Gok ma, ujungna marlobi-lobi. Alani sesuai takaranmu ma. Tuhan, inilah porsi saya. Inilah yang cocok kepada saya. Ajar saya untuk menikmati ini. Hape, ba i ma. I do umbahen na nangkin mangan i hami tor di jolo ni buah i hami na dua dohot hula-hulangku si Nainggolan on. Alana sambil niallang indahan on nga binereng-bereng buah i, ndang boi allangon i sude. Minimal holan mamereng ma. Naeng dohononku na mangolu on pe songon i do. Sude do tabo berengon. Alai ndang sude ingkon di ho. Hape? Sude do tabo naeng pangkeon, alai ndang sude ingkon paksaonmu pangkeonmu. Ndang cocok i tu ho. Ai tu na slim do i cocok. Hape ho agak lebar sedikit do. Jadi kan ndang boi terpaksa kan i do. Akhirnya kita harus makan dengan porsi kita. Jadi naeng dohononku, halak na pinillit ni Debata, ndang hea moru damai sejahtera ni. Idok ibana ma muse, mandok mauliate ma hamu. Sampe tolu hali idokkon di tolu ayat i non i. Bereng hamu pareso i. Tolu hali. Berdoalah, katakanlah dengan ucapan syukur. Inna ibana. Jadi molo nga barani halak mandok mauliate i bagasan ngoluna, ai mago be sian i be las ni roha be. I do. Halak na mandok mauliate do jago marende. Halak na mandok mauliate do jago mangendehon Jahowa i bagasan ngoluna. Alani, rajumi ma. Tuhan, terima kasih atas seluruh berkat dan anugerah-Mu. Santabi da, molo hudokhon, hulala ndang layak hita sabotulna manjalo na tajalo on. Alai bereng hamuna ma, lobi sian na tapingkiri isarihon Debata do. Isarihon. Antong molo songon i, na naeng berengon ni turpuk on sabotulna, unang solsoli na masa i. Unang solsoli na hansit i. Unang pabereng-bereng i. Alai bereng ma na di ho i. Ai ndang mandok mauliate, olo Debata paluahon ho, olo Debata gabe jolma. Sampe mate Ibana tarsilang, mulak mangolu muse. Ndang adong be na ummarga sian i. Alani do di hinaarga ni ngolunta on, mauliate ma do. Ai ndang alani haburjuonmu be amang umbahen na mangolu ho nuaeng. Ai ternyata Covid nantoari i sehat do berengon, marmatean do. Asa tarajumi. Hidup kita ini bukan hak kita ini. Ndang na malo ho mangurus kesehatanmu. Ndang na malo ho memanajemen hepengmu, umbahen na boi ho sejahtera sampe sonari. Alai bereng ma. Dipatuduhon Debata do asi ni rohana na balga i. Godang na so tapingkiri hian, justru Tuhan menyediakan itu bagi kita. Jadi toho do, Tuhan adalah gembalaku. Takkan kekurangan aku. Dituntunnya aku kepada air yang tenang dan padang gurun. I ma, i ma Debatanta i. Itogu-togu do. Husungkun ma jo nuaeng. Parjabu, Simanjuntak ma. Hea do ibaen ho marjabu ho i kemang on? Hea do ibaen, bereng ma jo jabum on. Hea do ibaen ho songon on jabu on? Be i ma. Iba nang hulala molo hundul amang Simanjuntak on sai tatap-tatap bo. Ba, puang. Boi do hape songon on anak ni baoa i, na roha ni baoa songon i. Kan i do hita nuaeng sude. Masuk hamu tu kantormuna, bereng hamuna mejamuna i. Bah, puang. Boi do hape songon on ninna. Au anak ni pangula do au. Jadi i Laguboti do hami tinggal. Jadi molo sian pangulaon nami hian na dohot natoras au, sai tarida do daba mobil, ai boha ma jalan lintas i do i. Tor tarida ma bisi i tong buti. Ai boha ma songon na ihaiha niba, tu Balige pe sian Laguboti tangki aha. Ai ingkon na tu hauma on do. Jadi holan binereng ALS, PMH lewat buti. Ba puang. Naeng tu Jakarta inna, songon dia do Jakarta on nuaeng na ro buti. Sahat ma iba tu Jakarta on. Be, sahat do puang. Sabar hamu ma. Apalagi dok ho preses au. Ai tangiang ni bapakku holan pandita hian do. Hape sahat tu preses tuan nami. Jadi na udah tu inanta on tole baba. Molo sahat pe tu preses mauliate ma tadok. Molo sahat, molo so sahat pe manang tu dia pe mulak tu pandita fungsional ba tamauliatehon ma ba. Alana tu so pe ndang hea piningkir angkiang. I ma. Ba ni on pe nuaeng kakak on nuaeng. Ai tung sehat do ipingkiri on, dung ho sahalak nga gabe Jakarta on tinggal. Gabe i kemang ni angka parkemang donganna. Kan i do nuaeng. Ai ndang pasupasu i rohamu. Jadi molo ndang maol i hamauliatehononmu non i, holan ala ni godang ni sitaononmi. Amang, marisuang i holong ni roha ni Tuhan i tu ho. Jadi naeng dohononku sibereng na ibana be ma ba. Ate tulangku. Jadi molo boha pe angka keterbatasan nuaeng, ai bereng ma i ma pasupasu ni Tuhan i. Ndang adong na hurang isi. Sarupa do i. Molo sai hubaen on di jamitangku ningku jikik. Sok tanganna, sok patna. Boasa ndang mengelu ibana. Ala barani mandok, inilah ciptaan Tuhan yang sempurna. Bereng hamuna ma ne. Dok ma jo. Aha ma dohononmu taringot tuson? Nih. Air setengah. Boha do berengonmuna? Berengonmuna. Inilah air sebagai pertanda kecukupan. Molo na hurang on ibereng ho, hurang ma torus. Molo aek na otik on ibereng ho, otik ma torus. Alai boi do jaloonmu on ma pasupasu na singkop. Sol di au do. Boasa hurang ho jolo gok. Na so pe boi do hamauliatehononku. Ai kan i do. Ini cara Tuhan. Alani toe ma ba. Angka sintua pe songon i ma ate. Nikmati ma hasintuaon on ba baenon. Memang i do. Asa boi hita torus marlas ni roha i bagasan ngolu on. Jala ingot hamuna ma da, halak na mandok mauliate do memiliki ketahanan mangadopi apapun. I ma. Ise so parjabatan? Molo ndang mandok mauliate ho jabatan na jalomi, jangan harapkan jabatan yang lebih besar kau dapat. Barang siapa yang dipercaya dalam perkara kecil, ia akan dipercaya dalam perkara-perkara yang besar. Alani Tuhan ajari ma au bertanggung jawab manghamauliatehon na hujalo nuaeng. Mansai arga do i. I ma tong suda mi na mangolu i, na patoluhon ma. Gugun ma hata ni Debata maringan di tonga-tongamuna. Sai bereng hamuna. Jadi ibarat ni na mangisi, siisionmu tu rohami, ingkon hata ni Debata do. Gugun ma, singkop ma, gok ma hata ni Debata. Unang isi tusi hata ni sibolis. Unang isi tu isi hansit ni roham. Unang isi tusi kekecewaanmu. Alai isi ma tu bagasan rohami hata ni Debata. Alani hata ni Debata i ma baen maralus. Hata ni Debata i ma baen masipaingotan. Hata ni Debata i ma baen masipaturean di bagasan ngolum. Bereng hamu ma tabona i. Jadi naeng dohononku, santabi, unang utok-utokmu baen pasingothon anakkonmu. Unang pengalamanmu baen pasingothon donganmu. Unang na binotom baen pasingothon portibi on. Alai aha do? Hata ni Debata. Ndang na naeng mandokkon, holan dibereng ho donganmi, Johannes mandok songon on do puang. Ndang na pola na songon i. Ai nga tong songon on do songon i. I ma da, iboto rupa hata ni Debata i Musa, inna ma na buti. Ndang pola na songon i. Alai naeng dohononku, berbeda do cara ni halak mamangkulingi donganna. Molo hata ni Debata do maringan di bagasan ngoluna, marhalambohon do. Mangkilala do i. Molo hudok songon on tersinggung do i. Alani on do sidohononku tuson. Hudok ma nuaeng, hamu na pitu ma jo nuaeng na sinon i. Pasti do berbeda be cara mandok sidohonon tu hamu na pitu. Ndang mungkin sarupa. I ma, antong huadu ma, alani hata ni Debata do maringan dison. Au ma mangadu. Na be? Jadi tor praktekhon annon di jabu da. Dia na cocok tu roha ni Amanta i do dohononmu. Unang na maralo tu rohana i do. Ah, so marbeda i torus. Alai kan na so sabar do ho. Lojana i, na tolu dakdanak. I pe pajuajuon. Na kan na nimu do. Abe ndang boi songon i. Ingkon kualitas ni ngolu on do, ai hata ni Debata do mandok, gugun ma hata ni Debata i maringan di tonga-tongamuna. I ma ate. I ma, ala partangiangan do on. Tapi adong sisungkunonmuna. I na ma hatorangan ni jamita i da. Tambana ni on ma na nipatorangi sermon ni halak on di parsermonan ate. Oke. Adong sidohononta? So ma lo tanya jawab kan? Bah, i do tong. Ya. Moderasi amang ma. Jadi, tangkas be jamita ni amang pareses, ya. Alai molo adong husungkun, ala dua ma. Sada ma sian on, sada sian on. Molo tung adong, alana nangkin, marsiloja amang pareses ate. Ndang pola ala baru ro au, bau pe, wah pe. Oh. Jadi, mauliate ma di hita. Sebetulna dia apala jabur nian. Ya. Songon on kan sipata didok do halak martangiang. Tuhan, songon sai godang do hal-hal na kurang positif di luaran, jaga ma angka ianakhon nami, ya kan? Jadi molo au berpikir songon on, sebenarnya kan kalau emas di mana pun emas, ya. Jadi, beha do sebetulna tarida pertanian. Ada maksud songon on, molo tapodai mungkin sian jabu angka anakhonta i, sian basa hita ingkon, hatahuton halak i bergaul di luar. Bahkan ke mana-mana, mungkin ke dunia kan, ya. Jadi, alai jotjot do hita di yang songon i kan. Tuhan, mansai godang do parmaraan di luar. Jaga ma ianakhon nami. Ai molo tinangiangkon pe mungkin songon i, ai molo so tinggal mungkin ianakhon i kan. Be pasira kurang anu, ya. Pasira kurang pas do tau songon i tangiang. Kira-kira songon i ma mungkin poinna. Oke. Mungkin ndang kurang, malo pasahathon, kira-kira songon i ma poinna. Oke. Adong sada sian on. Oke, silakan. Amang, kita mau bertanya. Jadi, tadi kan Amang ceritanya, ya, sepertinya seolah-olah tuh ibu selalu harus saling mengerti, harus paling mengerti sebagai seorang ina di tengah-tengah rumah tangga. Ya. Kenapa hanya ina saja yang harus mengerti? Betul, betul. Kenapa ama juga nggak harus mengerti bagaimana istrinya? Alah. Jadi, ada, maksudnya adalah timbal balik kan dalam rumah tangga itu kan sama-sama gitu, iya, sama-sama. Jadi bukan hanya ibu saja yang harus mengerti, ina saja yang harus mengerti bagaimana keadaan dalam satu rumah tangga. Tapi alangkah baiknya kalau kita sama-sama balance. Iya. Pasangan suami istri saling mengerti bagaimana keadaan untuk menerima satu sama lain dalam pasangan hidup. Oke. Oke. Sian parpudi on ma jo hualusi da. Edo. Alana on do na marsigorgor ate. Jadi, humulai ma jo sian habatahonta da. Istilah pardijabu. Pemilik rumah. Ise do pemilik rumah? Ibu. Eh? Apapun kerjaannya, ibulah pemilik rumah. Pardijabu. Soal pekerjaan di luar, itu tinggal mendesain. Biasanya ibu yang bekerja, itu energinya akan semakin bertambah untuk memikirkan dua hal, pekerjaan dan rumah. Sesibuk-sibuknya istri di luar, status sebagai pardijabu nggak boleh hilang. Ala boha, dirajumi halak Batak do, ibu itu, itulah yang membangun rumah itu menjadi rumah yang penuh dengan kedamaian. I do umbahen na molo tapake istilah home sweet home, home sweet home itu akan tertata dengan baik, dengan kualitas istri yang terbaik. I do umbahen na di kitab Amsal 33 i tor jelas do i. Seorang ibu yang bijak akan bangun pagi-pagi, mendahului para hambanya. Boi do adong pangurupi di jabu, anggo sebagai pemilik rumah i tor hatop be dungo. Laho marhua menyediakan makanan bagi suami dan anak-anaknya. I do umbahen na di halak Batak, molo mangalului istri, ingkon malo do mangalompa. Atik pe nuaeng ndang marlaku be. Ise na malo mambaen GoFood, i nama na tong aha. Anggo na jolo tong ingkon malo hian do dang i no. Anggo nuaeng ndang pola be, tu simatua, "Inang mau makan apa?" Biar kita pesan, i na tong. Alai naeng dohononku, i ma kekuatan seorang ibu i. Firman Tuhan juga mengingatkan. Jala bereng hamu nama, seorang istri mambaen sangap amantana di luar. I do, i do istri na hebat. Jadi sai su istri on do. Ibaha, paling tu ama, ingot hamu ma, angka ama. Kristus do ulu di huria i, songon ama. Songon ama di rumah tangga. Jadi tiruan ni ama Kristus. Holan i do ihatai. Anggo tu parompuan rinci do. Ala memang i hamu do sitaonon i na godangan. I do. I do umbahen na di au, molo jago do istri, rumah tangga selamat. Ma, boha pe pangalaho ni suami, anggo hebat do istrina, rumah tangga i aman do i. Ya, au roha, ate, angka amanta i son. Ise ma na boi na mampeto amang? Holan inanta do kan? Atik pe, ah, udahlah, sude do ihatai ho, tarningon. Alai tong pikir-pikiran i. Boasa naeng dohonon na naeng songon i. Alai angka ama na sehat do biasana i. Molo so sehat be ndang ipikir ibana i, antong. Ame. Jadi naeng dohononku, i do na naeng aduonku, Inang. Atik pe saya setuju dengan Inang, itu harus balance. Kalau istri menyayangi dengan sungguh-sungguh, suami juga harus menunjukkan pengayoman yang sungguh-sungguh. Godang do na so boi diadu ama. Ala boha, ama-ama i utok-utokna do na ipangasahon. Anggo kasih sayang do dohot dia, ingkon marsiajar do hita tu angka inanta. Ai au penampilan nami on songon on bagahon buti ala ni inanta do. Ate nang i amang juntak, sai na ibaen do. I do. Jadi asa tapaulak do hadirion i. Bereng hamu nama, istri tidak mau menuntut apa-apa selain melayani. Au ndang huboto bah. Au ndang apala lomo rohangku mangan i luar. Molo boi mulak tu jabu. Manang na dia songon dia pe lompa-lompa ni boru Nainggolan on, i nama lompa-lompa na tabo huallang. Ala boha, ala di jabu, saya jamin itu lebih sehat bagi saya. Karena siapa? Istri saya yang masak. Ate nang i amang juntak, ada tung tabo mangan i luar. Na sekali-sekali do i. Alani do, kreativitas seorang istri itu menjadi kreativitas yang benar-benar membangun dia dalam segala hal. I do maksudhu inang boru gaja na tulangku. Ate. Lam burju ma tulang i do maksud ni ibana i do. Baru na paduahon, nangkiningan pas marjamita au di inahanna. Tangiang ni si Hanna. Diboto hamu do cerita ni si Hanna tahe? Mangadopi madu ni si Elkana, imbangna i. Karena bagi masyarakat Yahudi, kalau perempuan tidak bisa melahirkan anak laki-laki, itu dianggap seperti penyakit yang adalah dosa. Itu harus disingkirkan. Jala siejehon do i, sieheton do i. Hape hudok ma tu hita, apakah ada seorang perempuan yang mau ingin dia mandul? Tidak ada. Stigma na songon i nang di halak hita pe olo do timbo. Bereng hamu nama. Tingki mangolu amanta i dohot inanta i rap, hebat do dohot inanta i. Alai holan mate amanta i, tong dope hebat inanta i. Ndang sitangihononton be. Kadang stigma itu bisa bergeser. Alai bereng hamu nama jago ni si Hanna. Ndang ialusi ibana pasoal si Penina i. Kau terus seperti apa rupanya kau? Sugari boru Manurung dohot boru Silalahi nuaeng i anggo i marsitoparan do. Sarupa boru ni raja do hita inna. Oh, apala boru Raja Bondar do sian Laguboti pangasahononna i. Alai bereng hamu nama kualitas ni si Hanna i. Ndang ialusi. Alai songon dia di ibana, martangiang do ibana tu Tuhan i. Ndang iholsohon ibana si Penina. Ndang iholsohon ibana na masa i. Alai tangisna do maraburan tu Debata i bagasan serep ni roha. Tuhan, molo asi do roham mamereng naposom on, lehon ma di ahu sada dakdanak baoa, hupelehon ma i tu ho. Bereng hamu nama. Bukan keluhannya, bukan kesulitannya yang disampaikan, tetapi iman pengharapannya. Nga be? Boi do godang angka na masa i bagasan portibi on. Alai pasahat pangkirimonmu tu Debata. Tuhan, Engkau adalah gembala bagi kami. Jagai anak-anak saya ini. Ala memang kita melihat dari realitas. Ndang boi pingkiranta nuaeng i. Alai manolsoli keadaan sotung. Hudok ma nuaeng, hasolsolanta portibi on. Ba i dope portibi on. Asa garu sibolis i ipaloas Tuhan i mangolu. Ai kan ndang ipaloas do. Aha hata ni Debata tu sibolis i dohot tingki si Job? Ai buat ma. Holan sada na so buatonmu. Dia ma i? Hosana. Boi do ikarejoi sibolis i sude. Sikarejoi sude. I ma gogo ni portibi. Alai boha, pangkirimonku mandok, keyakinanku mandok, tangiangku mandok, saya akan memiliki kekuatan menghadapi itu. Tangiang do mangajari ahu. Ala marhite tangiangki huhilala do bahwa Allah itu adalah Allah yang hadir. Na olo manangihon ahu di sude angka sipingkiranki. Alani, tadopi ma. Tung margogo do angka sipartangiang i. Tamba do gogonta. Jala on ma angka parbue ni tangiang got sude. Ate, aha tabuat sian hita an? Ise na lahir hita an? Lahir i dia do, Amang Simanjuntak? Hita kan? Aha ma ro ibona, Amang? Modal semangat do kawan, ndang adong na asing. Anggo penderitaan nga pasti be. Mamereng son do sude. Alai bereng hamu nama. Alai do, ahu sai hudok di bagasan tangiang. Ngolungku nuaeng, ndang parbue ni tangiangku dope ra on. Tangiang ni bapakku dope ra on. Ialusi sonari. Jadi naeng dohononku, unang hea baen matematika, parbue ni tangiangmu ingkon jaloonmu di bagasan ngolum. Alai ingot ma, doamu pasti dijawab oleh Tuhan. Soal waktu, biarkan berjalan. Allah itu adalah Allah yang dahulu, sekarang, dan masa yang akan datang. Gellengmu pe tak na i do annon manjalo parbue ni tangiangmi sude. I ma. Angka sintua pe songon i do. Lalu jauh ma sintua. Ndang tor tarida, torus menderita sesama sintua. Anak ni sintua jago-jago do. Kan i do. Kita lihat. Ai ndang adong na humansip be. Ai baen ma jo, Amang Margarus de. Amang Siahaan. Tamba do parungkilonmu dohot sintua ho? Tamba. Ai minimal hata-hata ni jolma. Ai ni on do mangkatahon i lambungmu on. Ah, sudah on, on. Rap mangan do hita dohot on, alai on do mangkatai hamu. Ai on ma sintua nami on ninna. Alai molo surut do amang ibaen i. Bah, ndang adong manang aha. Hamonangkon ma. Pomparanmi pe haduan pomparan na pinasupasu ni Debata do i. Ala parsihohotonmu di hasintuaonmi. Nga bue pe ra songon i ate. Nga bue pe alusna ketua nami. Tahe ma, martangiang ma hita. Adong sitangiangkononta nangkin, Amang? Ya. Martangiang ma hita. Tuhan Jahowa di bagasan Jesus Kristus. Dibereng jala ditatap Ho do parsaoran nami on. Di na paingot Ho hami di pamillitonmu tu hami. Boi godang angka parasingan. Boi do godang angka pergumulan, sitaonon. Alai torus do hami markantate. Mangendehon ende pujian tu Ho. Ala dipillit Ho do hami. Alani nunga dipaingot hatam hami songon na pinillitmu, damemi ma tinggal di hami. Jala sidok mauliate ma hami di ngolunami. Jala gugun ma hatami maringan di bagasan ateate roha ngolunami. Sian i ma hami maralus masipaingotan. Antong ale Tuhan, suan ma ibaen di hami be. Asa molo adong angka sitaonon parungkilon ndang i be na gabe fokus nami. Alai asi ni roham, tangiang nami, parsihohoton nami tu Ho, i do na tuk mangalehon gogo di hami. Alani alusi ma sude angka hoihoi nami. Huboan hami tu Ho keluarga ni amanami Simanjuntak, inang sintua boru Siagian, na manjabui hami di bagasan borngin on. Mauliate Tuhan di penyambutan nasida. Mauliate Tuhan, bagas on boi hubaen hami bagas partangiangan. Tong mamasumasu ma Ho di ganup halak na ruar masuk sian bagas on. Ondinganmu pangisina sian angka hagogoon ni portibi on. Alai marhajongjongan do Ho dison manaluhon i saluhutna. Songon i ma angka ruas ni huriam on saluhutna. Nunga dipasahat nangkiningan marhite tangiang pangondianon. Alai mangido hami tu Ho Tuhan. Ndang marpansohotan hami mangalompi tangannami, oloi ma i. Si Nikolas na naeng kuliah, hamonangkon, angka dakdanak na naeng mangadopi angka proses sian SD tu SMP, songon i selanjutna, kelulusan ma jaloon nasida. Marlas ni roha ma hami saluhutna. Tung mardomu sirang pe hami annon saninganan on, rap Ho ma hami di bagasan Kristus Jesus. Amen.